Nirbachon o chini candidate, kendriya montri, chini Pratibha Bhowmik bo jitijak. To Donpur chini no bo kendro montri hisabe samung tang tongo, party chwng decision nakha je oro bini jaga o chwng kwtal level e khainai. To party ni decision ni karone bo o jaga ni resignation rikha. Aboni bagwi vacancy phaikha. Abo tabuk uponirbachon prochar choli tongo tini paithak di. To oro chini rajyoni Janajati Kalyan Montri tongo, ekdom local ni chini MDC tongo, ebong BAC chairman rok tongo o elakani. Chwng bibhinno jaga phirikha, bishesh khlai Jonjati amchai 17ta booth. Joto jaga no thangkha chini kono na kono kormi chwngbo. To maximum borok, oroni maximum borokni kok hinkhe 20 bosor Manik Sarkar oroni mukhyamantri, MLA, kintu mukhyamantri ni area lama, twi, current, bazar ni shed hindi, kuno kichu oro development chwng nukliya. To Modi ebong chini rajya sarkar, kendriyo ebong rajya sarkar thanai 5 bosoro oro motamuti oro samung khlaikha, gorib rokno mairum, nok, twi, hor, abo hai onek kichu rinani bebostha khlaikha. O jaga tabuk sudu CPIM ebong BJP ni candidate, Congress support khaikha. Jeta borokni niti adorsoni birudde thangwi sadharon Congress kormi rok borokno chajakliya Congress no, to CPM no vote rigwlak Congress rok. Tongno tai ekta party jara, Motha bumung chini Tipra je party, borokni kisu MDC, EM rok joto phal phaikha sai ang kisu borokni to nukha, borok CPM no ridi hinwi sao. Public aro bo jolijakha je Tiprasani bagwi party jara CPM ni birudde andolon khlai bonchito, sosito, lanchito hinwi ek somoyo chini Ranjit Babu song bolongo thangkha, onek kisu kok sakha. Borok to o CPM no vote ridi hinwi sama bagwi public rok belai jolijak. Public rok sao Narendra Modi corona ni jorao jebhabe chwngno naikha, chari tongkha. Ebong BJP sarkar bai IPFT chini rajyoni je sarkar jebhabe tabuk samung tang tongo, future ni bagwi bo chwng bibhinno porikolpona nawi yapri se tongo. A jagao naiwi voter rokni obhiggota hinkhe borok taklai taibo bisi vote riwi o khepro taibo bisi vote riwi BJP ni candidate Bindu Debnath no borok jiti. Omo ani asha bibhinno jaga thangmani. Sir, Donpur ni je o, Chwng jonojati rokno bujokha bibhinno jagao ekta no kok chwng sana naio je somosto birodhi dol tongnai Motha, Tipra Motha tongo, Congress tongo, CPM bo tongo, chini jonojati je 13,700 hinmani aro borok bo tongo. Bishesh khlai chwng Mothani kormi rokno chwng sana muchungo, candidate se kwrwi borok no. Ebong Mothani andolon, Mothani je demand, abo CPM bai kunu jaga miliya. CPM ni birodhi ekta shokti hisabe se ekta somoy TJS, Congress ni birodhi hisabe se INPT rok, INPT theke se tabuk Motha ni jona. Kisu CPM ni bo phaikha. To ang sana muchungo jara CPM no naisle ek dino alada party khaikha. Kendro sarkar ni aro bibhinno bhabe demand alochona, jonojati rokni odhikar no twi constitutional solution borok nai tongkha hinkhe central bai kendriyo sarkar bai miliwi chubachu riwi chwng chini odhikar tai manthai no chwng nanani uchit. BJP ni birudde thangwi BJP no vote riya, CPM no riwi tamo mannai, na chini odhikar mannai, na morjada sonman mannai, na chini kunu sujog subida no chwng adai khe mannai. Abo chwng public no bujokha, ang norokni madhyome, media ni madhyome onurodh khaina muchungo, jara Motha khainai, borokno ang koina muchungo je norok, norokni mulloban vote, o vote no norok BJP ni candidate chini Bindu Debnath no ridi. Chwng jonojati leader rok bo BJP ni MDC, ang bo MP, oro chini montri tongo, block chairman, chwng joto guri teibo tongo MDC rok, bibhinno party ni. Chwng borokno sai tongo, norok chwngno vote ridi, chwng norok bai tongo. Karon chwng nukha onek lama kwrwi, twi ni obab, chini sorkar bai onek twi rokni bebostha khai tongo, bini deep tubewell, deep tubewell, omo hai rok bebostha tong tongo. Chini montri bo bibhinno jaga o naiwi bo nirdesh rikha, bisingo election ni jora to sombhob ya. Election ni pore samung aste aste suru wngnai. Lama miya o Padma Babu chwng onek jaga o thangkha, onek jaga sanction wngkha, kisu kisu samung suru wng tongkha. To chini sorkar o je unnayanmulok samungno chwng continue khaina nai. Hinkhe oroni nijoswo jodi MLA tong hai khe abo taibo kam easy wngnai, tamo hinkhe o assembly o jebo sanai o elakani development ni bagwi, elakani bagwi bono demand narwknai, o sorkar abono fulfill khainani nainai. Eba Manik Saha chini mananiya mukhyamantri, bo bo elaka guri tongo, bo bo nugwi tongo, nugwi nukliya. Karon 20 bosorni mukhyamantri Manik Sarkar, bo bo nuklangkha, bo bo borokno sai tongo, chwng bono unnayonni chesta khainai. Tripura rajyo 50 ta seat khaina nangnai, ADC o taibo rang rina nangnai. Songbidhan songsodhon khlai dorkar wngkha hinkhe taibo administrative power, financial support, aboni je reform khaina nangnai hinwi chwngno puila Janajati netritwo, Janajati Morcha chwng kok tisao. Ebong chini kokno twiwino hasteni sarkar cabinet o borok decision nakha je ADC no chwng 50 ta seat khlainai. Taibo nangmani initiative nana bagwi borok cabinet o decision nawai, a decision no borok pathokha kendriya sarkar ni. O bisingo itimodhye Parliament Standing Committee borok tamo khaikha 10 ta Autonomous District Council North East ni gurikha. Guriwi bibhinno borok bai kok saka, agency bai kok saka. Sawai borok chini kokno twlangwi tabuk sorkarni aro joma rikha. Omo process o tongo. Already ang bo Parliament o prai koyekbar, tinbar ani muitu tongo, taibo bisi ang saka na, bukhuk bai saka, written rijak, question hour o rijak, to omo hai khlai bibhinno way twi ang tisajak. Ebong ang kha khaio je omo chini sarkar antorik bhabe seriously no nai tongo, ebong je kono somoi, je kono somoi kendriyo sarkar abono podokhep nawi chwngno taibo power rinani, taibo rang puisa chubawi chini ADC amchaino develop khainani abo yakni sajaknai.